Da ni'n dathlu y gwinoedd o Gymru efo dim bach o bwyd môr Gymreig. Heddiw, gynna i gwin o y Gwinllan White Castle, just tu allan y Fenni yn y dwyrain. Ond cofio, nunlle yng Nghymru yn bell o'r môr. So, mae bwyd y môr yn lleol i ni, a mae'n paru efo gwin Cymreig perffaith. Be sydd gynnon ni fan hyn, mae'r math o grawnwin ydy Seigerrebe. Yn cyffredin wrach, mae'n dod o'r Almaen yn wreiddiol, ond mae'n mae'n dda, mae'n dim bach yn wahanol. Ar y trwyn, dwi'n cael dim bach mwy o perfume arno fo. Ac ar y palate, o, oh, mae'n lyfli. Ond mae'n dim bach o'r nectarines neu peaches, rhywbeth fel yna. Ond mae'n sych, mae'n asidaidd, a mae'n mynd i paru efo'r bwyd y môr yn perffaith. Gynna i cranc, gynna i cimwch, gynna i wystrys os da chi'n adventurous. Ond be ydy ffefryn fi ydy cregyn gleision. Dim rhaid i chi mynd i Ffrainc i cael moules frites. Cael y cregyn gleision o Gymru, paru efo gwin o Gymru, a da chi yn y nefoedd.